Go. Go. Today kahit nasa diri, mag-subscribe ta. Sige, go. Pwede na ride. Straight. Don't stop. Kaya na nagsunod. Na nagsunod ba? Si Miguel ba? Okay. Oh, go. Hindi man na lumba adventure man eh. Sige, go. Go. Go for the paddles. Go. Lo, na. Okay, go. White toast now ha, white toast now tiil ha, kay basa na. Okay. No stopping. Go. Keep pedaling. Balance. Di man nimo makita ang ilawom, so surprise gyud ang bike sa moontol. Okay, after the adventure, go for the slow downhill. Go. Okay. Hinay-hinay ha, ayaw hunong kay na sa likod. Control gyud. Kung mo slide ang bike, brake gamay. Kung fast kayo, pwede man mo stand up para mabalance. Ana, di sakit ang lubot. Ana, basta downhill with control. Dili kay ang lubot maigo sa saddle. Oh, lo. Much better pero mas mayo makontrol nimo. Go. Smooth. Oh. Wee! Makita nimo ang mga smooth. Oh, nice. Pwede sad. Marble karaoke TV. Mo adto gani sa highway, stop, look and listen. Asa i-apply? Stop, look, listen. Asa ta? Go. Ne. Sam, hinay lang Sam. Na si Miguel na bilin. Game mami. Hinay sa kaya na yung motor. Okay, go. Listen.